Buenas tardes, bienvenidos. Me alegra ver que nos acompañáis en esta tarde que desde luego nos acompañaba el tiempo, así que bueno, la poesía ha podido con la lluvia y nos hemos reunido esta tarde aquí con esta primera presentación. Empezamos hoy las actividades del segundo cuatrimestre de este curso de las actividades culturales de la Facultad de Filología. A partir de esta semana empezaremos a tener actos prácticamente todos los martes y jueves. Estáis todos invitados a ir acompañándonos porque serán actividades muy diversas y en las que bueno, pues nos encantará que nos acompañéis porque a todas les ponemos mucho cariño y mucha disposición. Hoy tenemos la fortuna de contar con Francisco González Ponce. Paco, bienvenido a tu casa de nuevo, a la que sigue siendo tu casa, con otro nuevo poemario. Ya estuviste aquí hace un año presentando Poemas de la Distancia y hoy nos vienes a presentar Nuevo Romancero Nuevo, que ha sido Premio Internacional de Poesía Sial Pigmalión. Es para nosotros una alegría que quieras volver a tu facultad a presentarnos este nuevo poemario, del que ya nos leíste algunos poemas antes de Navidad en aquel recital de clausura. Por lo tanto, muchísimas gracias por estar aquí de nuevo y quiero agradecer también al profesor Gómez Lara por acompañarte en esta presentación. Es además el autor del prólogo del libro. Por tanto, bueno, nadie mejor que él para estar hoy aquí. Yo simplemente, y va a estar también con nosotros Antonio González, que ha venido con la guitarra a ponerle música a algunos de estos poemas y que va a hacer que la tarde sea todavía más bonita, si se puede, escuchando los poemas cantados. Como decía, simplemente daros la bienvenida, las gracias por estar aquí y yo os paso la palabra a vosotros, que sois los protagonistas de hoy. Muchas gracias. Bueno, yo, efectivamente, pero antes que nada quería agradecerle a Paco el que me haya hecho el honor de ser prologuista de este libro. Lo hice con muchísimo gusto porque era una invitación a escribir de algo que me parece muy importante, que es la poesía en romance. Por razones que ahora hablaremos aquí, yo creo que Javier, como filólogo y que conoce bien las demandas de la retórica, asume un doble riesgo en este poemario, ¿no? Por un lado, imbricarse en una tradición larga de la que ya se ha dicho algo tan importante como que es el sedimento poético del español. Entonces, atreverse con ese toro ya es algo de alabar. Por otro lado, es una tradición, o es imbricarse también en una tradición que comparte mucha gente, porque es la tradición de las letras, de las coplas, de los pasodobles, de las canciones. Y de esa manera es también el vehículo de la melancolía del recuerdo, del horror de las vivencias, o del amor, o de la melancolía, es decir, de muchas cuestiones que nos quedan, que van más allá del simple poema en un texto literario y que también llegan a lo que es la vida y la vivencia más normal que se puede tener de la poesía. En ese sentido, creo que Paco corre ambos riesgos: los derivados de la exigencia métrica y también temática, porque en este poemario, se enfrenta a ambos y va desde muchos temas. Yo, uno de los primeros que me gustaría que, si a él le parece, empezar por ahí, ese hablar de los sentimientos en unos versos y en una métrica que a muchos quizás, yo creo que a todos, nos evoca sentimientos y recuerdos muy precisos. Hay un poema que es el Romance de la Luna Negra, que a mí me gusta mucho, que sus 8 estrofas arrancan precisamente con una imagen de desolación,
bostezos de negra muerte en la aurora gaditana, que se expanden en estribillos que van repitiendo con variantes, negra, luna, muerta, en una serie que se vincula a la pérdida con una geografía concreta, y esa pérdida es la pérdida de una madre. Entonces yo creo que el poema, si te parece, sí. ¿Lo leemos? Vamos a leerlo. Bueno, primero quiero agradeceros, evidentemente, a la Facultad de Filología, a mi facultad, que me haya tenido la deferencia de invitarme a que presente este nuevo poemario, el poemario Nuevo Romancero Nuevo de este año, que para mí significa algo muy especial por todo lo que ha dicho Manolo. Entonces yo arrocío en nombre de ella a toda la actividad cultural de la facultad, al decano, que me ha prometido que está a punto de llegar, y porque aquí nos acompaña todo menos la tarde hoy, es así. Y luego a Manolo, que ya lo podéis ver por sus palabras, ha hecho un prólogo magnífico de este libro. Yo ya sabía que Manolo le iba a dar categoría, mi compañero Manolo Gómez Lara. Y luego, pues, yo tengo aquí unos esquemas hechos, pero este concretamente lo tenía seleccionado. Yo voy a intentar de leer 5 o 6 romances que tienen que ver todos con el tema de la portada del libro. Aquí veis que está el mar, están unas rosas blancas sobre el mar, un toro, una luna, el cielo, las estrellas, etcétera, etcétera. Vamos a comenzar, si queréis, por este poema que me ha pedido Manolo, que es el número 5, está en la página 30 de este poemario, y es un poema que significa mucho para mí porque habla de la muerte de mi madre. Tengo que decir que todos los romances son intimistas, hablan de mi vida. Yo suelo decir en los recitales que digo todavía y digo ya, esto va a ser definitivo, no he sido capaz de sobrepasar ese umbral de todo poeta joven, no ya por la edad, sino por la profesión de poeta, que es el propio umbral de la intimidad. Entonces, casi todo lo que yo hago aquí, de una manera más o menos clara, es autobiográfico. Este romance fue de los primeros que yo compuse, ya tiene unos años, es del 5 de diciembre del 2012, escrito en Jerez de la Frontera, y en realidad nos habla de que ese día sucedió algo importante en mi vida, en la vida de mi familia, que fue la muerte de mi madre. Mi madre fue una señora que, como todas las madres, ha influido muchísimo en la vida de sus hijos. Mi madre, además, tenía un carácter muy especial. Ella fue la que nos transmitió algo que a mí me define mucho, que es la afición al toro. Y bueno, se fue en Jerez, precisamente, que es la cuna del toro bravo, en el hospital, en una mañana al punto de sonar las 7, justo coincidiendo con el toque de las 7 de la mañana de las campanas, acompañada de sus 5 hijos en medio de la sala de un hotel, de un hospital, pues con una escena triste, ¿no? Yo vi que allí había un momento poético y le escribí este romance un par de días después, ¿no? Dice así: Romance de la luna negra, dedicatoria a mi madre torera que nos dejó en Jerez al rayar el alba y se fue al rumor de los eternos mugidos del campo bravo de los cielos. Y el romance dice así: Negra luna, luna negra, sobre el plomo de la janda, bostezos de negra muerte en la aurora gaditana, sobre lomas albarizas, muerte de acero de espada que desuña entre jirones los dedos los rosas del alba, cuando los finos en flor sudan en lechos de tabla y las yeguas de los monjes mesan sus crines de nácar. Negra luna, luna negra, negra muerte, muerte rauda, sobre las peñas de Ubrique, negros crespones de napa, negro tul en Gibalbín, seda negra en Doña Blanca, hilos de vida que trepan las regias piedras de asta para asesinar los sueños de 7 añojos veraguas y hacer añicos sus ansias de las muñecas de Paula. Luna negra, luna muerta sobre las colinas calmas. Las 7 suenan en punto a son de 7 navajas. Hiende el negro de la noche, hoja asesina de daga, con filos de aliento huido del brocal de tus entrañas. Hálito muerto que yerra entre cepas y retamas, y acompasan a mugidos 7 vistahermosas gachas.
Negra luna en San Miguel, negra muerte, negra nada. Vientre de madre que encaja 7 hachazos de campana. Sobre el vientre 5 lirios vierten esencia de lágrimas. Sobre sus senos baldíos se desmayan 5 palmas. Cierran tus ojos a besos 5 rosas marchitadas. 5 crisantemos rotos sobre los pies de tu cama. Baja por el Guadalete, negra luna, luna ciaga. Negra muerte que presagia negro rumor de mañana, y sobre tu pecho negro, negro corazón sin pausa, que se encara con la muerte, muerte de madre con casta, muerte de boca de riego, muerte de coquilla brava, que las torres de Medina doblan a doble tonada. Luna negra, negra luna, telón negro en Villa Marta. Ay, Jerez de la frontera, Jerez de los pura raza, de los señoritos guapos y los gitanos con plata, que hoy truecas tus bulerías por seguirillas amargas, que truecas hoy palominos por enlutadas garnachas. Jerez de los toros nobles, Jerez de las 100 vacadas, negro bordón en Santiago, luna muerta, muerte nada. Ay, qué huérfanas que dejas, Jerez, a sus 5 gracias. Jerez, habías de ser tú el ladrón de su mirada, la de la madre más madre, la serrana más serrana, la torera más torera que han parido las Españas. Jerez, habías de ser tú, el cofre de sus alhajas. Tablado de tablas negras bajo luna asesinada. Cerca de Guadalcacín, cuando las tardes se apagan, se oyen las palmas de azufre, los olés de Cortegana, los clamores de Valverde, las risas de Aroche claras, que buscan por las dehesas sus blancas manos de escarcha, su boca de marfil muerto, que buscan sin encontrarlas. Luna negra, luna muerta, sobre el añil de la janda. Gracias. Bien, bueno, no sé Sí, aquí, cómo llevas tú. Sí, aquí tenemos un pequeño guión, ¿eh? Aquí, este ya lo hemos leído. Vale. Romance de la Luna Negra. Ahora, si quieres, leo este, A la huida de la tarde, y luego Antonio Vale. ya empieza a cantar. Muy bien. ¿Vale? Perfecto. Vale. Bueno, voy a seguir ahora con un romance, antes de un romance que es el número 11, que está en la página 56, que tiene también una pequeña intrahistoria. El primer romance que está en el libro, que inaugura el libro, se llama... El segundo romance se llama Niño Francisco Manuel. Este niño Francisco Manuel era un niño, un niño adolescente tetrapléjico, que únicamente movía la cabeza, estaba en una sillita y estaba en la playa, lo descubrimos en la playa, en el chiringuito de su familia, en el año 2012. En el año 2012. En el año 2012 lo vimos y yo me quedé prendado de ese niño porque era toda la expresión de la inocencia, toda la grandeza de la inocencia, hecha persona. Él prácticamente no se movía, pero toda su cara era siempre alegría. Acababa de perder su padre, porque las tragedias nunca vienen solas, y entonces prácticamente estaba allí con su madre y fundamentalmente con su abuela. En fin, yo le hice un romance que ya podréis ver, que se llama Niño Francisco Manuel, pero justo 12 años después... descubrimos que es el mismo día, el 24 de agosto de 2024, perdón, hace 2 años, la familia iba a hacer una ofrenda floral a la playa, a la orilla del mar. Entonces iba su familia y especialmente la abuela con un ramo de rosas blancas que simboliza estas rosas sobre el mar que están en la portada. Y entonces me di cuenta de que era el aniversario de la muerte del niño, el 12º aniversario, y aquello para mí, aquello me llamó y vi también un claro momento poético que pocos días después me inspiró este romance que se llama A la huida de la tarde, y nos habla de la emoción de esa familia buscando el niño en la distancia, en la soledad, en la nada donde ya no estaba, pero en su imaginación lo estaban viendo en medio de las aguas al niño, ¿no? Dice, a la huida de la tarde, al emocionado momento en el que la familia del niño Francisco Manuel arrojó al mar un ramillete de rosas blancas como homenaje conmemorativo del 12º aniversario de su temprana muerte. Dice el romance.
La luz dobla por los aires, fenece la mar en calma, y a la huida de la tarde, tarde muerta, tarde amarga, hay recuerdos que no mueren, recuerdos que nunca callan, que desencajan los tuétanos y retuercen las entrañas. A la huida de la tarde de memoria ciaga, manos de madre y de abuela siembran de rosas la playa. Sábado muerto de agosto, sol que se cubre la cara, marchitos besos de nácar sobre las aguas. Ramillete de quebrantos acuna la mar salada. Sobre el dorso de las olas, manojo de rosas blancas. Amargo llanto de senos que aún sueñan con sus miradas, con sus ojos, con sus manos, con su sonrisa sin pausa. El corazón del océano devuelve espumas de plata, como lágrimas de padre herido de ausencia y falta. Recita endechas de luto la arena del mar mojada, regada por el recuerdo de sus últimas palabras. A la huida de la tarde, manojo de rosas blancas, blancas como los luceros ardientes de la mañana, como su espíritu virgen y el virgen cielo del alba, naufragan bajo el embate del negro azul de las aguas. Se oye el eco de sus labios mar adentro en la distancia. A lomos de una gaviota su voz nos llega quebrada. Sus ojos lloran dormidos los abrazos que le aguardan, sus manos que nunca llegan a acariciar sus espaldas. De pronto, bajo las rosas, bajo la sal laureada, se reflejan sus cabellos ensortijados de escamas. Se adivina su semblante, su dulce boca cerrada, el perfil de su persona huera de luz y de alma. De pronto, todo se aquieta, de pronto silencio y calma. Una de sus manos yertas recoge una rosa blanca, blanca como su inocencia, como sus noches sin ansias, y la acerca a su mejilla y la huele y la abraza. Se detienen los reflujos de la orilla acuchillada, se duerme el nervio del mar, se paralizan las jarcias de todas las barquichuelas de la Antilla y de Cartaya. Se ve Francisco Manuel rendido sobre las algas. Se ve Francisco Manuel sumergido bajo el agua, suerte de Ofelia sin Hamlet, coronado de guirnaldas, que emprende el último trecho en su paso hacia la nada, donde el océano y el cielo comparten sueños y estancias. Él se aleja hacia las sombras de la noche sin mañana, con canción de caracolas y compases de resaca. Ellos regresan al mundo del dolor y la nostalgia. 12 agostos sin sus besos, 12 estíos sin su gracia. A la huida de la tarde, cuando el sol ahoga su flama, despojos de rosas muertas vuelven a tierra calladas. Gracias. Vamos a no voy a leer ahora a Antonio, mi amigo, mi compadre, mi hermano Antonio, nos va a cantar un romance que tiene también que ver con el mar, con seguimos ¿te parece? Que tiene que ver con el mar, un poco especial y también muy filológico, porque es el número 14 que está en la página 67, que se titula Llevadme a la mar serena y que compuse el 8 de noviembre de ese mismo año del 2024, que es un día muy especial para aquella persona a la que yo se lo dedico. La dedicatoria dice: a la que siempre estaré llamando desde mi última orilla el día de su cumpleaños. Mi mujer, que me acompaña, además hoy aquí también, en este día yo quise hacerle este pequeño homenaje. Y además es también un romance que veréis que es muy de Alberti. Aquí está detrás Alberti. Justo 100 años después, cuando Alberti compuso ese Marinero en tierra, recordad que decía: si mi voz muriera en tierra, llevadla al nivel del mar y dejadla en la ribera. Este poema recrea ese momento de Alberti, recrea ese deseo de encuentro trágico con el mar del yo poético, y que vamos a oír muy, muy engrandecido por la mano y por la voz de Antonio González.
Antonio, muchas gracias por estar aquí. No lo he presentado antes. Antonio nos va a cantar este y otro romance más. Está haciendo pruebas, son todavía pruebas. Él dice que tengamos paciencia. Yo estoy muy tranquilo de que va a ser maravilloso. Y entonces lo vamos a comprobar a continuación. Cuando se apaguen mis soles y se agote mi cantar, llevadme a la mar serena y allí dejar de llorar. Llevadme a la mar serena, a la orilla de la mar. Dejadme solo en la orilla donde pueda descansar. Cuando se duerman mis ojos para nunca despertar, que nadie vierta una lágrima, que nadie rompa mi paz. Llevadme junto a las aguas del mar. Llevadme por las arenas que nadie puede contar. Cuando solo sea una sombra de la sombra de mi andar, llevadme pronto a la playa, solo con mi soledad, a esa playa donde fuimos los dos, la envidia del mar, donde fundimos mil sueños que nadie puede soñar. Cuando mi cuerpo se cubra del negro tul de la edad, llevadme por los esteros, llevadme al azul del mar, dejadme con mi silencio acicalado de sal, dejadme al pie de las olas donde pueda descansar. Llevadme por las colinas vestidas de luz y cal, llevadme por los caminos que buscan dar a la mar, llevadme a lomos del viento que quiebra el cielo fugaz, en pos de las velas blancas que muere por abrazar. Allí vendrán las estrellas, allí conmigo estarán los luceros de la noche, hiriendo de fuego el mar. Allí vendrán caracolas que me vendrán a arrullar con sus arrullos de siglos, aguardando mi llegada. Que nadie sienta el cuchillo de mi ausencia lacerar su corazón sin consuelo, por mi adiós sin vuelta atrás. Que nadie me llore nunca cuando me vea marchar y me vaya mar adentro para no volver jamás. ¿Por qué me iré como
seguro de tu verdad, adivinando tus ojos, bañarme de tu mirar, porque me iré por las aguas, por las corrientes del mar, porque me iré en una noche preñada de eternidad. Cuando mis ojos se nublen, cegados de oscuridad, llevadme a la mar en calma, a los brazos de la mar, llevadme a la mar serena, a los azules del mar, donde al susurro del agua pueda por fin descansar. Llevadme a la mar serena, llevadme al borde del mar, para que pueda marcharme y ya nunca regresar, para que sienta a lo lejos, lejos de tu luz astral, que tú me sientes muy cerca, solo contigo sin más. Llevadme a la mar serena, a la orilla de la mar, dejadme solo a tu lado, solo en el azul del mar, dejadme para que pueda por fin solo descansar. Bueno, pues ya está. No creo que haya necesidad de decir mucho más, ¿no? No podéis ni imaginaros la emoción que siente alguien que escribe una letra cuando la ve ejecutada de esa manera, ¿eh? Él dice que de joven cantaba muy bien y cantaba mucho mejor. Yo, pero mucho mejor tampoco. Cantaba prácticamente igual de bien que ahora, ¿eh? Bien, muchas gracias, Antonio. Muchas gracias. Emocionante. Bueno, también quiero agradecer la presencia aquí de personas muy significativas para mí. Mi amiga Mila, compañera de estudio, que vuelve a esta casa después de casi 40 años. Nos volvemos a encontrar aquí. Algunos jóvenes colegas que están conmigo hoy aquí, futuros grandes especialistas en filología inglesa. El señor decano, que se ha dignado venir en esta tarde tan complicada, nos digna con su presencia, alumnos muy queridos, y entonces a todos nosotros, a todos vosotros que estáis aquí compartiendo esta tarde tan emocionante y tan entrañable para mí, muy especialmente, pero para la facultad también, ¿no? Bien, ahora voy a tocar otro tema que está muy presente en el romance, que es el tema del mundo del toro, pero antes quiero pasarle la palabra al prologuista del libro, a Manolo Gómez Lara, para que dé un poco el tono de ese tema. Bien, efectivamente, yo creo que uno de los aspectos más interesantes en esta colección, en este poemario, es ese lugar privilegiado que se le da al mundo del toro, tanto para exaltar al animal como para celebrar el valor sacrificial del rito. Hay que recordar las palabras de García Lorca cuando en una entrevista publicada en el diario El Sol en 1936 afirmaba lo siguiente: el toreo es probablemente la riqueza poética y vital mayor de España, increíblemente desaprovechada por los escritores y artistas, debido principalmente a una falsa educación pedagógica que nos han dado y que hemos sido los hombres de mi generación los primeros en rechazar. Creo que la de los toros es la fiesta más culta que hay hoy en el mundo. Es el drama puro, en el cual el español derrama sus mejores lágrimas y sus mejores bilis. Es el único sitio donde se va con la seguridad de ver la muerte
rodeada de la más deslumbradora belleza. Cuando efectivamente un malentendido humanismo pretende cancelar su relevancia cultural, tus versos nos devuelven los motivos taurinos de siempre, de Gerardo Diego, de Alberti, de Miguel Hernández, de Chávez Nogales, de Fernando Villalón o del admirado Tierno Galván, que en 1951 afirmó en su artículo Los toros, acontecimiento nacional, publicado en el volumen segundo de la revista Clavileño, lo siguiente: al torero se le llama artista en el sentido de creador de belleza, y desde luego lo es, teniendo plena conciencia de que la figura y la dignidad plásticas prestan al lance un peculiar estilo que eleva en la lidia al máximo de la tensión estética, belleza y galanura ante la muerte. ¿Cabe tema estético de mayor vitalidad? Paco retoma esta tradición con matices muy personales que conjugan breves perfiles biográficos de toreros de fama con el de un conmovedor espontáneo o, más allá del ruedo, transmutan al animal totémico en héroes mitológicos. Ese es el caso del romance tebano, la lucha fratricida de embustero y mentiroso en la dehesa de Guadalmena. Pues sí, como ha dicho Manolo, hay varios poemas que tienen contenido taurino, pero también no quiero... Verá, estos poemas no son un poema panfletario en favor de nada. El mundo taurino es un motivo poético que habla fundamentalmente de la tragedia de la vida y la muerte. Los romances tienen generalmente todos un tono elegíaco, un tono finalista, un tono trágico, y el mundo del toro lo refleja muy especialmente. Este romance es un ejemplo de lo que estoy diciendo, y ha dicho antes mi prologuista Manolo, mi colega. Se llama Romance tebano por lo que luego explicaré y descubriréis vosotros, y es un homenaje a dos toros que para mí son motivo de la verdad profunda que lleva el toro bravo, de la grandeza natural que lleva dentro de serie, podemos decir, y que por aquellas ironías de la historia se llamaban embustero y mentiroso, por tanto mentían sus nombres. Su realidad, su destino final, mienten sus propios nombres. La historia de estos toros, que yo conocí desde que nacieron y lo veía casi todos los días, fue trágica y noble al mismo tiempo. La historia es que fueron llevados a la sierra de Segura para una corrida, y el día antes, era una tarde de otoño, de septiembre, la tarde antes, en el reconocimiento, al saltar a los corrales, que en aquel caso era una plaza de tienta en el campo, en medio de la serranía de la tarde de jienense, pues saltó el primero, y al saltar el segundo, y ver a su, no hermano porque eran primos, a su primo en el otro lado de la plaza, se arremetieron con violencia el uno frente al otro y murieron los dos, ¿no? Murieron los dos. Yo aquello lo vi primero como un drama, una cosa muy dolorosa, pero por otro lado lo vi también como una manifestación de la esencia que lleva el toro bravo, de esa capacidad innata de demostrar lo que son la nobleza, la acometida, el no huir, el aceptar su destino con altura, con honradez, y en este caso con verdad y además con la intimidad. Estos dos toros decidieron morir, demostrar lo que fueron en intimidad, en la intimidad de los campos, sin nadie, sin público, sin plaza, sin toda la algarabía de la corrida de toros, pero demostrando una grandeza infinita, como señores de la sierra, como señores de la fiesta, ¿no? Entonces yo le canto a este drama de cómo se desvanecen, en medio de ese acto dramático, se desvanecen todos los sueños de haber sido toros gloriosos en la historia, ¿no? Dice el romance así. Dice: al emocionado recuerdo de los toros embustero y mentiroso que, como Polinices y Eteocles, de ahí lo del romance tebano, como Polinices y Eteocles, entregaron sus vidas uno frente a otro en la soledad de los campos del Guadalmena. A mí, quizá por deformación profesional, me recordaba el mito de Tebano, del ciclo tebano, donde Eteocles y Polinices, los dos hermanos, mueren con recíproca mano, uno defendiendo la ciudad de Tebas y otro atacándola. Y después viene todo aquello que bien sabéis, del juicio de Antígona, que defiende la inocencia de ambos por el mero hecho de que han nacido del mismo vientre.
El romance dice así: la noche de los campillos trenza desgarros de estrellas, al revivir vuestros ojos, profundos como cavernas, zafiros donde anidaban en sueños de lentejuelas, bajo un cielo del Andévalo barrido por 100 muletas. Embustero y mentiroso, primos hermanos de siestas, al arrullo del carrasco y al almizcle de las huertas. Lloran los llanos de Tarsis, en la distancia postrera, el silencio de unas madres que rumian vuestras ausencias, que encajan mudas los dardos de vuestras últimas huellas y el eco de vuestras ansias de timbales y de arena. Embustero y mentiroso, nombres de falsas esencias, negro raudal de verdades que arrasaba las dehesas. Nacisteis de nuestros vientres, del caudal de nuestras venas, de lo más hondo del pozo donde emana la tristeza. Nacisteis de las entrañas de la muerte y de la pena, de los hilos más profundos de la pasión de esta tierra. Embustero y mentiroso, surtidores de nobleza, ¿dónde yacen vuestros sueños dormidos bajo la sierra? Crecisteis como titanes, como gigantes de piedra, negro vendaval de raza, vuestro ardor de forja lenta, y vuestros pechos henchidos, negro caudal de fijeza, vuestros riñones astillas en el corazón de Huelva. Embustero y mentiroso, decidme dónde se acuestan, dónde duermen vuestros sueños cegados bajo las peñas. Nadie enfrontiló las sombras de vuestras lunas funestas. Nadie perfiló sus muslos al hilo de vuestras flechas. No hubo cintura ni pecho que arrostraran vuestra entrega, ni garganta retadora, ni firma de mano izquierda. Embustero y mentiroso, reyes de Sierra Morena, ¿quién trituró vuestros sueños de colosos de la fiesta? Bastó una arena sin rayas al rumor de Guadalmena, en una tarde de otoño sin clarines ni bandera, uno solo frente al otro, galope raudo de espuelas, Polinices y Eteocles bajo las torres de Tebas. Embustero y mentiroso, negros volcanes de fuerza, ¿dónde quedan vuestros sueños de agostos de rampa y feria? Choque de estrellas fugaces, beso de lunas abiertas, abrazo de muerte brava hermanada con grandeza. Luego silencio en los campos, sol derretido de cera, dos negras nubes de noche posadas sobre la arena. Embustero y mentiroso, forjados a forja lenta, a la sombra del manano a base de ilusión ciega. Perpetua noche de duelo, cerradas todas las puertas, roncos mugidos del viento que gime por las cancelas. El alba os halló dormidos en lechos de gloria eterna, Polinices y Eteocles al albor del Guadalmena. Embustero y mentiroso, hoces de ciega certera, Polinices y Eteocles, hermanos sobre la tierra. Gracias. Bueno, vamos a pasar ahora a un romance especial también. Todos son especiales, ¿no? Pero este es especialmente especial, podemos decir, que ya más de uno conoce, porque aquí ya lo he leído varias veces. Lo leí primero cuando no estaba publicado, un par de veces, y ahora ya lo leo dentro del conjunto de romance. Es un romance que también tiene su historia, es un romance especial, que está dedicado a un amigo bastante cercano, que es conocido también de todos vosotros, que es Amancio Prada. Y la historia es que nace en Granada, en una noche. Hemos coincidido últimamente 5 años en Granada con Amancio Prada, porque 5 años seguidos ha ido cantando, y supongo que no serán los últimos, cantando fundamentalmente a Federico García Lorca en su tierra, en Granada, en un festival que se hace en verano allí, en el Festival de la Guitarra, que se llama Festival Internacional de la Guitarra, que es un festival por todo lo alto, y a él lo suelen invitar todos los años, y él a su vez nos invita a nosotros, y así hacemos excusa para estar juntos. Y aquella vez fue la primera vez. Es un romance compuesto en el año 2021, en agosto del 2021, y habla de un episodio de un mes antes, en julio del 2021, donde estábamos en un hotel de la Acera del Darro,
en una tarde a las 9 y algo de la noche de julio, imaginaos lo que es la noche del verano cayendo, con Amancio y nosotros dos, y éramos 5 personas concretamente, la prensa granadina, etcétera, etcétera. Y entonces, desde esa azotea, en la azotea de un hotel de la Acera del Darro, teníamos una vista privilegiada. Veíamos toda Granada, a la caída de la tarde, desde la Alhambra hasta donde estábamos, a la derecha la sierra, y era un momento mágico, porque era la caída de la tarde, la luz iba muriendo, el color del azul del cielo se iba mutando primero en verde aceituna, después negro, después el estallido de las estrellas en lo alto sobre la Alhambra, las luces de la ciudad. Era un momento, como digo, mágico, inolvidable, ¿no? Y nosotros hablando de Federico García Lorca en la mesa y del recital del día siguiente, y yo vi allí también un momento poético, y me salió este romance que se titula Y la novia era Granada, que primero yo voy a recitar y después vamos a oírlo aumentado y mejorado de la mano y de la voz de Antonio González. Lo voy primero a leer para que ustedes se hagan un poco con el texto y después vamos a oír. Realmente a mí me hace mucha ilusión porque yo creo que los poetas, al menos a mí me ocurre, soñamos con oír cantar sus versos. Entonces todo esto en el fondo es una música lo que hay detrás, ¿no? Y me encanta que emocione a otra persona y que sienta y que le ponga lo que yo no puedo poner, que es la música y la guitarra, ¿no? La canción. Está dedicado a Amancio Prada, dice Amancio Prada, voz de todos los sueños, y yo vi en ese momento a Granada como una novia abandonada, una novia a la espera, como Penélope, como el mito de Penélope, que espera continuamente a su amado que nunca viene, y ese amado es Federico García Lorca, que la ciudad eternamente lo espera y nunca llega. Y entonces veo cómo toda esa caída es en el fondo el llanto de la novia por su amado que nunca viene. Dice el romance así: y la novia era Granada. La novia entraba en la alcoba y se ataviaba de gala. Era el tálamo la noche y la novia era Granada. Todos la vimos cambiarse de bronce a la fría plata, de plata a verde aceituna, de aceituna a negra aljaba repleta de 100 luceros que herían como esmeraldas. Tú la mirabas de frente desde las altas ventanas, como se mira una novia, y la novia era Granada. Las luces de Monachil le guiñan desde las faldas de una sierra que bosteza al arrullo de las aguas. Tú le mirabas sus ojos y ella sus ojos te daba. Éramos 5 en la mesa y a los 5 nos besaba, con labios de novia esquiva, y era la novia Granada. Por sus plazas, por sus torres, por la piel de sus murallas, nos arrastraron sus manos, nos perdieron sus romanzas, nos envolvió por los aires el clamor de sus campanas. Suspiros del albaicín caen como nimbos de alpaca, como lágrimas de novia, y era la novia Granada. Quejidos por el Realejo, por el Darro y el Amarga, por el Mulhacén Ventisca, por el Sacromonte Palmas, palmas de tiento sombrío, por el hielo de sus sábanas. Y Granada era la novia, y era la novia Granada, novia sola, novia muerta, novia sin novio ni alhajas, novia que espera unos brazos que le robó la mañana, y una frente y unas sienes que a besos de plomo y rabia goza el barranco de Biznar, el lecho de olvido y calma. Era Granada la novia, era la novia Granada. Gracias. Bueno, vamos a oírlo ahora de la voz de Antonio y de la guitarra de Antonio. La novia entraba en la alcoba y se ataviaba de gala. Era el tálamo la noche y la novia era Granada. Todos la vimos cambiarse de bronce a la fría plata, de plata verde aceituna, de aceituna negra aljaba.
repleta de 100 luceros que brillan como esmeralda. Tú la mirabas de frente desde las altas ventanas, como se mira una novia, y era la novia Granada. Las luces de Monachí le guiñan desde las faldas de una sierra que bosteza al arrullo de las aguas. Tú le mirabas los ojos y ella sus ojos te daba. Éramos 5 a la mesa y a los 5 nos besaba con labios de novia esquiva, y era la novia Granada. Por sus plazas, por sus torres, por la piel de sus murallas, nos arrastraron sus manos, nos perdieron sus romanzas, nos envolvió por los aires el clamor de sus campanas. Suspiros del albaicín caen como nimbos de alpaca, como lágrimas de novia, era la novia Granada. Quejidos por el Realejo, por el barro y el amarga, por el mulacín ventisca, por el sagro monte palmas, almas de tiento sombrío, por el hielo de su sábana. Y Granada era la novia Granada, novia sola, novia muerta, novia sin novio ni alhajas, novia que espera unos brazos que le robó la mañana. Y una frente y unas sienes que a besos de plomo y rabia goza el barranco de Vidna, el lecho de olvido y calma. Era Granada la novia, era la novia Granada. Sí. Gracias, Antonio. Ya hemos oído cómo estos romances pueden acercarnos a los sentimientos, a las memorias, a los recuerdos. También creo que es importante recordar otra función muy importante del romance, cuando se acercaba a la solidaridad en las desgracias colectivas. Las noticias, en los orígenes del romance, volaban gracias a los avisos y las relaciones de sucesos contenidos en esos escritos, por lo general breves, que daban cuenta pues, de las últimas batallas o de las fiestas o de las catástrofes. Así, por ejemplo, se romanzaba un desastre acontecido en Córdoba en 1589, que decía: y del húmedo levante vino una tempestad fiera, braman las concavidades, retumban montes y sierras. Al igual que entonces, creo que hemos vivido el año pasado una desgracia
similar, y hace muy poco otra desgracia también, que de alguna manera nos recuerdan que la poesía es capaz de trascender el mero tiempo de información televisiva para dejarnos otra manera de recordar a las víctimas de estos romances. Y me gustaría que Paco leyera Españoles de mi España. Muchas gracias, Manolo. Por supuesto que sí. Bien, como él dice, este romance también tiene una historia. Lo escribí justo en el 4 de noviembre del año pasado, del 2024, y fue con motivo de la Dana, ¿no? Aquello que nos sorprendió. Y se llama Españoles de mi España, era en un sentido que quiero que entendáis, ¿no? Porque a veces estos nombres se utilizan de una manera un poco hueca. Yo creo en España, yo creo en los españoles, y creo además que por encima de la crispación de los momentos actuales hay un pueblo que tiene un corazón grande, que piensa, que siente sobre todo una gran solidaridad sin fronteras, una gran solidaridad que no entiende nada más que de corazones abiertos. Eso es lo que pienso y es lo que siento, y me parece que la historia nos está hablando y nos está adiestrando a base de tragedias. Yo espero que la enésima vez que suframos otra tragedia, porque por desgracia esta no va a ser la última, vayamos aprendiendo la lección. Todas las tragedias nos hablan de unidad y de solidaridad, como ha dicho Manolo, y de tender las manos y los puentes. En ese sentido, yo confío en ese pueblo español, en ese pueblo que viene de miles de años, que ha sufrido todas las desgracias de la historia, que ha sido tan maltratado siempre por la historia, siempre por los dueños de la historia, y que está ahí deseando que alguien riegue ese jardín para que afloren esas flores maravillosas que somos todos capaces de dejar que crezcan en nuestra historia, en nuestra vida. En ese sentido, quiero que entendáis este romance. Dice: Españoles de mi España, llanto por todos nuestros hermanos de Valencia que han sufrido el golpe asesino de los cielos, y que ahora podríamos decir llanto por todos los españoles, muchos de ellos onubenses como yo, que han sufrido de nuevo el horror de la tragedia, porque en el fondo hay que aceptar que en la vida hay cosas que se haga lo que se haga, más o menos, mejor o peor, son imponderables. Lo único que nos están llamando es siempre a la solidaridad, a la unidad y a sentirnos todos una sola cosa, ¿no? Un solo pueblo. El poema dice así: ha quebrantado las puertas y los cerrojos del cielo un raudo corcel de agua con negra muerte de hierro. Negras las espuelas frías que avivan su furor negro, negro su bocado roto que ya no frena su nervio. Fue cuando la tarde hacía guiños de amantes sin besos, cuando los soles marchaban heridos de fango y cieno hacia las calmas colinas y las llanuras sin dueño, cuando la noche reinaba sobre los campos desiertos. Españoles de mi España, la del dolor y el lamento, de esa España de la tierra, del sudor y del consuelo, venid conmigo a contar cuántos hermanos han muerto, cuántos ojos han cerrado las aguas en cada pueblo. Ahogados los naranjales clamaban desde sus huertos, desde los valles heridos gritaban los chopos recios, humillados por la furia del tenaz brazo del cierzo. Bajo la lluvia lloraban las yemas de los almendros. Ecos de voces perdidas se esconden por los esteros. Por el júcar baja un niño sin luz de niño en su pecho. Las cañas de la albufera acurrucan en su seno los despojos olvidados de los últimos abuelos. Españoles de mi España, la de los brazos abiertos, esa España de la siembra, de la siega y del esfuerzo. Venid conmigo a contar cuánto galopan los miedos, cuántos labios se han cerrado para siempre en este infierno. Venid conmigo a contar cuántos millares de sueños sin ser soñados, duermen en los cementerios. Venid conmigo, venid, a ver cómo arrasa el suelo la sombra de las ciudades barridas desde el cimiento. Venid conmigo a llorar por todos los que se fueron, por todos los valencianos que han bañado sus recuerdos en torrenteras de lodo, en regueros de agua y fuego.
en sangre, en hiel, en ponzoña, en arroyos de tormento. Españoles de mi España, esa de la luz y el seso, esa de los hombres nobles y las mujeres con genio, no la de cerradas puertas, ni la de sables ni imperios, ni la de oscuros delirios, ni la de historias ni cuentos. Españoles de mi España, venid conmigo a los cerros, venid conmigo a llorar por las orillas del viento, que no es tiempo de sembrar de veneno los senderos, que es el tiempo de rezar y no de seguir hiriendo. Gracias. Bueno, con esto acabamos el romancero, y acabamos un poco al dictado de lo que Manolo me haya ido diciendo y lo que yo tenía preparado con Antonio. Si me permitís un par de 5 minutos más, pues yo me mato el gusanillo con aquello que tenemos siempre los poetas, que es el amor por los últimos hijos. Eso siempre late siempre lo último que uno escribe parece que es lo que más le gusta. Voy a leeros dos poemas inéditos que no son los últimos, pero son muy recientes. Uno es del 3 de septiembre del 2025 y otro es de agosto del 2025. Tengo algo más escrito, pero estos vienen a cuento hoy, ¿no? El primero es una cancioncilla que ambos, si todo sigue bien, formarán parte de mi próximo poemario que debería editarse este año, que se llamará Desde la orilla y la memoria, y que os lo voy a recitar a vosotros como primicia. El primero es una cancioncilla, son 2 poemas de amor, 2 poemas de amor y muerte, ¿no? Porque yo creo que el amor y la muerte van siempre juntos, ¿no? Primero es una cancioncilla, un ritmo muy parecido a los romances, por eso voy a empezar por él, y se titula Cancioncilla del amor y la muerte, y está dedicada a todos los que sienten el consuelo de saberse partir ante unos ojos amados. Es el yo poético, que en este caso es el amante, que se va de la vida, va a emprender el último viaje, pero tiene el consuelo de hacerlo delante de los ojos de su amante. Y esto es lo que yo quiero encumbrar con este poema, cómo el amor tiene más fuerza que la muerte, ¿no? Es el consuelo ante la muerte. Dice así: si me muero mañana vendrás a verme con una rosa blanca para mis sienes, vendrás a verme herida por 100 corceles que cabalgan a espuela sobre tu vientre. Si me muero mañana no podré verte besar mis labios fríos como la nieve, ni ver cómo me viste de noche ardiente la sombra de tu vida sobre mi muerte. Si me muero mañana, serás jinete al lomo de los sueños que ya no vuelven, surcarás los océanos de fuego ausente, donde yacen raídas todas mis redes. Si me muero mañana, pondrás tú el cierre a todos mis delirios y mis deleites. Serás tú la que firme con pulso inerte mis últimas sentencias que mudas duermen. Si me muero mañana, habrás de verme guardar entre mis manos un ramo verde que pregone mis ansias de besar siempre los surcos estampados sobre tu frente. Si me muero mañana, si ya no vuelve el sol sobre mis canas de blanca suerte, sabré que estás viniendo, sabré que vienes a verme sin tus besos, vienes a verme. Gracias. Era justo el tiempo para un último poema, Rocío. El señor decano nos da permiso, lo podemos hacer. Bueno, este último poema también es un poema que habla del amor y la muerte, y que tiene un tono geográfico. La geografía, como ya habéis visto en mi poesía, tiene mucha importancia, pero esta es una geografía rebelde, es la rebeldía del amante ante el propio curso del orbe de la tierra. Como lo que se intenta es decir, el amor es tan fuerte. Es una pena el que se va de la vida y no se enamora nunca. Me parece que, no sé si habrá alguno, pero es una pena pasar por la vida sin enamorarse. Hay muchos motivos de enamorarse. A mí la vida me ha dado muchos motivos y yo he caído en todos ellos, he picado en todos los anzuelos. Entonces, lo que intento es expresar eso que siente el enamorado, de que puede hundirse el mundo, que el amor no tiene fin, y que el amor es algo que resucita, que te capacita para vivir por encima de toda experiencia de muerte.
Se titula Naturaleza muerta, porque habla precisamente de cómo el amor vence a toda la gran potencia del globo terrestre, a toda la geografía. Tiene más fuerza que todo el engranaje de la bola de la Tierra, ¿no? Dice así: se quebrará la tierra, se agotarán las fuentes de su lecho, se secarán las madres del océano, se cuajarán los aires de la tarde, el sol quedará huérfano, sin rumbo en su partida hacia el ocaso. Y en su retorno al árbol se extraviarán los vuelos de los pájaros, pero yo estoy contigo. Dudarán las estrellas si salir o quedarse cuando no haya en el cielo senderos de azabache. Se perderán los mapas de los astros en noches asaltadas por 1000 dudas de negror y silencio. Se licuarán los polos de la tierra en regueros de miedo derramado, pero yo estoy contigo. Se extraviarán las rutas de los vientos, caerán como en cascada los cuernos de la luna, se abatirán vencidos y agotados los cimientos del orbe de la tierra, se mentirán los puntos cardinales, se detendrá la vida que bulle por los campos, pero yo estoy contigo. Pero yo estoy contigo para siempre, a pesar de que callen los silbos de los aires. Pero yo estoy contigo en este día, aunque pierdan los barcos el fulgor de los faros. Contigo estoy, contigo. Tuyo es mi corazón, volcán abierto. Tuyos mis brazos rotos, mis ojos destellados. Contigo estoy, contigo, en medio de esta nada que nos tiene. Solo contigo, solo, en esta tarde. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias a ti, Paco, por llenar esta tarde que había empezado tan lluviosa y desapacible de tanta poesía y de música, por supuesto. Antonio, muchísimas gracias. Han sido preciosas las 2 canciones que nos has interpretado. Manolo, muchísimas gracias por estar también aquí esta tarde y, por supuesto, a todos los que nos habéis acompañado. Simplemente, pues nada, despedirnos y, como decía al principio, os emplazo a que sigáis acompañándonos. La semana que viene, el día 3, tendremos un concierto de viola da gamba, interpretada por Alejandro Marías, y será en la capilla de los estudiantes a las 6:30. Entrada hasta completar el aforo de la capilla, así que por supuesto que estáis todos invitados. Muchísimas gracias por venir hoy. Gracias.